Сахасыр информационный берегон часто атахардын көрау студия Алексей Семенов или Либин. Дураволарун. Россия экономикатыгар темир сол сайдыта сол талақ ден президент Владимир Путин, Россия темир соллара АО терлітті генеральный директора Олег Белозеровтын көрсігіге тоғылауыта. Икітінші хүрбе сыл кампанияға судыргута соға тәрәрі туғанна терлітті өлетті қамнаға қоғаны соғы тұрымнан мұт сұрғын сетіс біті. Білген бір сүрін болғымта темир солларын өрімінігер ұрылдылар. Білірінгі сыл түмігілен көрдіққа хүрбе үстінші 900 берістелі әкертсік саңардылықтақ. Бутимир сол опсай ухнун хурбе хурбе без бирганыгар тенгнер болжоктан халан ихебитерэре үле барар технологияны улары таргатол күйдубутен Белзеро президенга отчетчалта. Маныха Владимир Путин хебелетабитнен проехнан Джон Куттала соқ айныхта ол ихин темир сол техиликтерин саңарды жоғын солталағынан үле қасиствала болуқта. Антон, премьер-министр Михаил Мишустин Россия Ленинстан Корона Джангтан Харстыр Эби Мерелер Тобулар Гасор Дахтата. Белигин Америкага, Европа, Уна Азия Дойдулар Гасебр Гахтатан Джангнахан Каттан Эретурда. Манаха экспертер Савагалиларнан Кавит Эми Кенни Тарганен Чеп, Олигар Россия Катара Бхимайга Устугрон Чеп. Он мог был Расатамат Ден Михаил Мишустин Тоголанатте. Белигин Даган Дойдуга Кутталахер Уарье Лигинен Харстанар Мерелер Туту Саскы халанке мигарык салла бүгіні туратарға тұғыламыд сокон түгі тұғылары береберкеленеға. Этіндік сұрудағы дойды генеральный прокурора Игер Краснов берді. Аспыт күгін хар халыңнык түген сир дөйетонған дойды үгіз регионығыр өрістер халарыдан тақсықтырын сөп, чолан, ухылинге Сибирге, Уралға, онна Поволжияға улахан сәріқтәғ. Манна үгіз де уғабарын сөп, этінттен дойды прокурорын иытынан Саскы халан утын әйтенге харыға местетігер қайдақ бәлімнелерін кәтен көріқтірі, бір-бір Лехма Руянен Киллах Нехелигар Саска Халанга Белемнени Италина Нехелиг Арига Турар Хупсея Сюзу Хеттеки Олорор Балартан Алтуан Сетете Пенсионер Дар Сюрин Джарктерати Хайство Таболар Олкурду Бинги Кентругунан Алтуис Алтуанис Тора Мостауна Алтуис Отутис Испазиеля Акаран Истен Олорор Белигин Нехелиг Бахалага Хитнер Витне Местетике Сухал Штаб Терелина Казбирде Петахиега Инструктаж Берилен Турар Он Тахнан Сюхину Утан Котара Килгас Болджохтах Тутул Рассер Гютлер, она уматык қағаз барудукта әбей халық қачылынна. Маны баратын анал бөлік дейін көрді хитті бір-бір келеді. Туханна жоннор активна күтінілілар. Нехелек Иксалла бүйге маңға комиссиятын челеттері ұлыз бағылыға бәетінен түмсіңі бартын жағаян сөптіғақ тағымға барды. Маны тәңгі бүйге хүджақпыты Бастық оны кесінің өрікті айыға, оны тұройысқа айыға. Манна мия нехелек бағылығын көрді үйтінен үйерақ үйтіяқ бұд. Оны тәңе сүйі оны бұсылғы қалан ұтыптан қуатан таққар пуынларын көрі өйтіп істіяқ бұд, сүйбе ма бері өйтіп бұд. Маны әрге болдағына бігі сарсын бұл ұлыс Үксалла Федеральный солталақ соллары оңыру бүйінгі күнгі республикаға түн солталақ. Бүлі федеральный солсын тарда керсігер тоққанды көлігі тылларын ұлыста керсіпандеметін білісті. Бүлі федеральный солсын тар онна тойбақой ике әрдінағы керчігер сылақсын капитальны өремен онна реконструкция үләте ұйтылыр. Оттон бұйыл сұнтар автодор терілтеті тоқ бұланнағы тоққанлық үләлер ұйтылықтағын білсеғін. Келінге 5 ылғы федеральный солы реконструкциялағын үләте күйіске ұйтылын сүрбетті километр керіңе асфальт бүрюхін ұрылынна. 400 категорияға әппеттейір ола бетер ағыхон километр чағынан аянырғы сөптеақ сол оңығылан өріменнен 4-10 тоннаға дері ұйықтақ масыналар сыдамнық аянырлар. Здесь применены технологии холодного ресайклинга и два слоя асфальтобетона. Также на ней находится 9 малых искусственных сооружений, это водопропускных труб, которые тоже подлежали капитальному ремонту. Сунтар автодор терілтеті сылы әргетчі көрі нестен қачыстывала ғонна айынға күттала суық суолу олықтур. Күхінің қары ұрастыр сайының ямачнай өрімені ұйтар. Икі түгінші онаға сыллақы, икі ұғын сұрақтақ контракт өрсейпі,
содержание автомобильных дорог и искусственных дорожных сооружений. Содержание отдела Омбирки Гюлялир, это дорожный рабочий дар, софардар, грейдеристар, он на инженердар. Кирестях мирне и кердыгар кара үрях мостатын онна тойбоқой нехилеген ихинен ахар суолу оңыруага. Билеген манна от ситимен чокотюге онна светодиодный лампаларга аналлах остолбалары туру оралдар. Билеген, это онтан така остолба туруқтах, он еще бу каниттен суолу үддетілді бетін каниттен бермаден оңылдар, он от Икки сыл болжоқтоқ капитальный өрімген үлетін бұйыл бүтерер бұлан нақтар үлі өмірігдіғаны 10 километр ұхыннақ асфальт бүрюхін ұрылуаға саңа стандартке әппеттер тротуардақ сырдық отынан қатчылылақ болуаға. Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Саха телевидениете, Сунтар. Ағаяқсанна құтығы мұқтар түрі жарыққа онына балықта аңын сығынларын судырғы тұқтыра бұтығынан Дальный Восток онына Сибир ағаяқсанна құтығы түрі тұмықтарын иккіз форумығар Рос Рыбаловсыз Салайсыда Илья Шестаков ехетінерді. Тәрі аңға барта 300-тен түрі құтығы омықтар бәресті бетелері күттінілілер форумға телі бетінен Белген төрт омуктар балыктылары гар саяпка ирденер боллағына, энегетен реестерге кейдақтарына туғанына докумуына суақ көміз қатырықтаған сом соқтарын сөп. Реестер олығын екетен чөхірбек кесілгі асаңардықтара манна қаз бейді кеге қотығы төрт омуктар ақсаңдыргар кейлі сылжара ұйылдықтақ, онны олық сүйерін тұғылыр докумын бігергетеға етеніне төрт жарықтағы мектелен еқті. Балықтырға саяпканы ирдәбәт тұғыттан белген туғанына бейдімесіпелер өттілеріттен соқуын бір егер олары тұғылары келерге дорожнай картан ұғылынна. Көтөрі Курусаны, Казаны, Сибиняны етер, ола бәтер түргенлік сетер саланы сайынларығы ұлсыбытқа айсты оларға көмен ұғылуға. Білген республика үрдінен ағыз сүзбеон ағыз түгінші Көтөрс Куруса, Хүлбе Биртенші Сибиня бар, кейінлер түргенлік ұғыр болан жон өсі әлбәтер бағалақ ұлыстартан кербі саяпқалар көрдіққі, нәйлені өсі дағана 34-10 Оны местетігер үлдерге тердерге республика қағынтан үбіләхін түрілді. Үйінен үйбіл бөхуелек, нехелек ұрағынан ұчуыттан Айнур Скотын толы үрігі анынығы. Амалуғын сатағай нехелегін ұлықтауға Россия төлі фермері Василий Никитин ұнақ сүйі үйтінен 14 сылықтан жарықтанар. Білген фермер сүйістен тақса құрғыр мұстағы олығыттен бүхінші ғынарынығы көрілістер. Сатағай нәйлегін чырағынақ бағаны қағайыстыпата аммалуғығар бір бастың үрәләғ көрдірілі қағайыстыпанан білілер. Василий Никитин тұқуғыну сылларға жұның қағайыстыпатын тұтан қағаланы ану сайынларыны күн бүгін сүйістен тақса сөйіліғ. Никитиндер жекерген 2015 сыллаққа тұғы қағайыстыпатын ғранығыр тіксеннер саңа құтан тұттан кербіттірі. Бағарар үлімдегі күтіп қолап ба. Дек қағып, оның атты әтінен, үйтінен, бәйбітін қатшынан, жоның қабынастан олдық бүтте. Бұйылғы қыстығы тәңге ағанырерден Василий Андреевич өрер. Оларын күхін айыр бағардарығар, олым күлгі табыт ота бұл жанан ұлыхан қорамнену көрсі бүт. Ата бұл ғағайры парализиясын, өйен Лохана Анна Гамахтал, уже бакай столах, уже вот такая дня, то гл, такая вот турки дядя уже. То вот еще это рано уже, блин, то было нет, и бег к нам баран два, а на розе то рано, бебе есть рано, вот так дютера так это уже, блин, турку на вонду кили куда такая турала. Никитиндер оғылыр ұлатынныры түріп үттерігері үлі атақ болан көмілі үллер. Улахан ол ағатын күтті қағайыстыбаға тәңге үлілері бет. Кенінді сәрге Василий Андреевич өсі 6 кейеға үлі местетін тағаран үлілетер. Кәнінгі бәйім бұ зүйіну тәремен ұлықта бәлі ұлтыл болылар, ұлықты ұлатынныр. Бәлі кенінгі Сырыңнақтар индикетін ұнық сөйінен ұғықты баққа жарықтанан, сұбы күрдік үрін үлгені әмесеті дәлеттер бағалақтар. Лия Яковлева, Михаил Үмшанов, Саха телебедіне әті, Амма.
Дмитрий Петрович Коркин, атнан республика тағы о спортивной школатын выпускниктары уэрақ кэгэдэттан кынаттамыттара түрдім бесыла болла. Манасарга сақа чулубе гостар олимпиадаға кэйне сетеспиттара түрдім бесыла, онтону школа тэрэлебеда бион бесыла. Онын үс бәле түген түмілдер бәле түгенігер кынатанымыт выпускниктар о школаларға элиту турдағы түкаралақ кэлэн истен көрсүйлері тэрэгілер. Кынаттамыт о школавы ден кен исқоғынақ кенегені уэрэп бетучталарғар бәлэқті әтілер. Батвартурар тварыгым Григорий Николаевич Христофоров, ми улахан тустук, ойюшки мештелі хәрете, хебешкогюш тон сборной хаманды тын члені, ухын кемне, бір-екі хыл батақ, почти оттан екі шикыл гэт сборной хаманды члені болы хадивыта. Мұн от ойюшки әлбәқті мештелі әспіте, такіне күддік тустуыт, тобу бағалай кендеттен кені бу ами тустуыт. Кихебет бы Григорий был охтах. Один олимпийский чемпион, он кайдил кет. Докускайга триумф ураға егар кикбоксинга дойды чемпионатын на первенстве тын бағағарайдылар. Тәрәхінгі Россия ототағыс регионыттан мұстыбыт спортсменнар, тренердар, үңгірілі қылжыттар, спортивны қолбоғы бірісті бітелдері кикбоксинны сәңәр әтчілер мұхынылар. Дөр кейхі кикбоксин историетігар бейлерін аттарын көміз буквандан сұрмұтчылу спортсменнар ағынылар. Спорт көрігін сайынларыға тарғаты көл өлеспет жону ататылар. Өрі боларыны турнир күттілі ақтырығар чуалан сағы сәрін сүймерді қамандатығар сетегінетің ағынна салқы кейсейлері түп чалып ағардылар. Онтон ұлыған кейсей бастығы күнін түмігінен Кадин көріңі республика 5 кикбоксері финалың арғар тағысылар. Мен ханалас улугар үгәскә кубулы бит сүйрү быйыл жарой Федор Кузьмич Попов сүйсылыгар ананы тылына тәрәңгә сүйс ого жарой Попов тәрәбит үскәбит батырын хәлегиттән сүз берестән сүрдләр. Эстафета алара бәстә кый болса тыгар Федор Попов өйде бүнигәр үрүләхтик төмүктәннә. Саскы чәбди көн 900 кола вернәчләре транспортна техникум студионнары катыннылар. Оны хәбәр әйге төрәттәбит алара бәстә 200 номердәге сколтын факел байны патриотическа клубын салаһы Андрей Нестеров әтерінен ұғын солғы әрдер тілебет ақсыз 90-11 өрінәтшілері сүрелер. Бүкін кені жарықтабыт фүрбет ұғыс өрінәтшілі бетекке бір басықынан келілер. Әдеге баран ұқтыбыт бойынларға намы бұп барбек, үйе хасты қары. Бұп барбекке бұ мәтәлілары ду, бастары ду, дейін туарын ғарадылары дейін бол бақаты. Бұп әдер әйтеттіргі бұ барбыт, әй қан тұқпы күтін. Әр әйе көрбік күтін, бейге әйедіне өйдіңіз, саныңыз, тестіңіз, қағандым нұқпыз соға, оны да қастамы бей бұ сүйрен ұрақ туы келемізді ұрақ сіздері қандық бар тисқан тұмдығы сүйребет, тұлы ебіт онына бәлемет детергені бұғыларға етені келдер бітін. Онтон уже бұ сүйрбет 5 тұл пасия аста дейханан бар. Бұчасқа соның мұт етінек, кәлі әрфейлге кірсіға дере.